Puilano kaitorno belai Hambai maro tamani bagwi hinkhe bo chwngno kaham korongkhe tonimani bisingtwi se chwng tini o haino hai bini kokthai no khwnanglainani tei swrunglainani jora kaham mano. Ani khajanta tei bukhuk song phaiji chwng tini khe nailaiyano kaitorni bagwi swkang uansukmani chini yago rang rok tongmani abo kaham no aboni slai tei bo kaham khe kaitorno manmani chini yago rang rok tongmani abo salsa pai thangui mano. Phiya kaitorni kokthai tei muthang samung omo pai thangla kaitorni kokthai tei muthang samung obo morbrum no tongnai aboni bagwi chwng kaitorno jotoni slai puilao tonilaiyano. Mathai chapter 6 verse 33 tamokhe nwng kaitorni hani bagwi se uansukradi bo naima twi no tongna bagwi se uansukradi hake bo norokno aswk manui rokno rwano. Ani khajana taku tei bukhuk song chwng tabukni o jora rogo nugo motha rogo belai borok komi mani omo tamani bagwi ba ang kaitorni bagwi puila uansugui maya aboni bagwi se aboni bagwi no to nukungni samung humung bai chamung numung hamya bai kagwi maya tei mobile video game bai mang wngwi kaitor bai kwrwngwi maya. Ang pandao thangwi tongfru ani mwnai khoroksa bai malaikha lamao ang bono saka pandao thanada hwnwi bo sao ihi thanglia dara ang game tungna nango hwnwi sao. Chwng kwbangma swngchani manui khwnui rokno khatongo tei uansuklaio tamo manui ba khristo no karwi chwng tamo manai tamo khatongnai khristo chini langmao kwrwi khe mungsa boya. Elma khoktangnai Mathai chapter 16 verse 26 thwithangka hinkhe bebak swngchano manui ba borok ta manma khlai thwithangkhe borok tai tamo khe thangphinai aboni bagwi chwng kaitorni hani bagwi swkang uansuklaiyano tei bono jora kaham chwng rwlaiyano. Hambai.